Setelah angin itu selesai di sini, mereka pun segera membereskan kamarnya Nobita. Tapi di sini Doraemon menjadi sangat panik karena kartu cerah telah hilang, yang membuat besok mungkin akan hujan jika kartu itu telah menghilang. Akhirnya Nobita dan juga Doraemon pun memutuskan untuk segera mencari keluar kartu itu. Dan di sini mereka pun memutuskan untuk berpencar. Nah, di sini Nobita pun tak sengaja melewati rumah Sunio dan terlihat kalau saat ini Sunio sedang berlatih untuk memukulinya besok, yang membuat Nobita menjadi sangat panik karena itu akan berbahaya baginya. Kemudian di sini Nobita pun bertemu lagi dengan Doraemon dan bertanya apakah kartu cerah itu berhasil ditemukan. Tapi di sini sepertinya Doraemon pun juga tak bisa untuk menemukan kartu itu, yang membuat mereka pun menjadi sangat kebingungan dengan apa yang harus dilakukan. Ditambah lagi Nobita dan juga Doraemon pun melihat kalau saat ini Sunio sedang berlatih dengan menggunakan samsak tinju, hingga membuat samsak itu menjadi jebol karena pukulan dari Sunio yang sudah semakin kuat. Hal itu pun langsung membuat Nobita menjadi sangat panik karena dia pasti besok akan benar-benar habis dipukuli oleh Sunio. Setelah Nobita dan juga Doraemon pulang, mereka pun segera membuat kartu cerah itu sendiri dengan cara menggambarnya. Tapi di sini sepertinya cara yang dilakukan oleh mereka berdua gagal dan malah menurunkan beberapa matahari gambaran mereka, yang membuat mereka menjadi kesakitan. Tiba-tiba di sini hujan pun malah turun semakin deras, di mana hujan yang turun semakin deras ini membuat Nobita yang membuka jendela menjadi sangat panik. Jika seperti ini terus maka besok dia pasti akan babak belur dihajar oleh Sunio. Di luar Nobita pun melihat kalau saat ini Sunio sedang berlatih hujan-hujanan bersama Giant untuk bisa menghajar Nobita besok secara habis-habisan, dan dia sepertinya sudah tak sabar untuk memukuli Nobita besok. Akhirnya di sini Sunio pun lanjut lagi untuk latihan agar dia bisa mempersiapkan semua pukulan kuatnya kepada Nobita. Melihat Nobita yang panik, akhirnya Doraemon pun segera memberikan sebuah panci ke kepala Nobita. Nobita yang memakai panci itu bertanya apakah dengan dia menggunakan panci ini maka cuaca besok akan cerah. Tapi di sini Doraemon mengatakan kalau panci itu hanya bisa untuk meratakan rasa sakit jika besok Nobita dipukuli oleh Sunio. Nah, di sini Doraemon pun memikirkan sebuah ide yang lain, di mana dia pun akhirnya membuat sebuah boneka penangkal hujan. Sementara itu Nobita merasa putus asa karena besok dia pasti akan dipukuli oleh Giant. Singkat cerita, keesokan harinya ketika Nobita terbangun dari tidurnya, dia pun dibuat sangat terkejut melihat cuaca yang menjadi sangat cerah. Ditambah lagi dengan cuaca cerah ini membuat Nobita menjadi sangat senang karena dia tidak akan dipukuli oleh Sunio.